Hola, soy Tinguas515 y este es mi primer tutorial y les voy a enseñar cómo cambiar el Crusoft y el sonido del Crusoft al hacer un clic para que suene así. Ok, primero vamos hacia panel de control. De aquí nos vamos a dispositivo de sonido y audio. Bueno, primero vamos a cambiar el Crusoft. Yo tengo un programa aquí llamado Crusoft FX con el que lo cambio para que se vea así, pero algunos no lo van a tener, así es que les voy a enseñar cómo cambiarlo para que tengan otra clase de Crusoft, no siempre el mismo. Yo lo cambié una vez, usaba esta plumita, porque sí lo cambié. Vamos hacia mouse, puntos, le damos doble clic aquí, aquí elegimos nuestro Crusoft que queramos, está este negro, por ejemplo, lo aceptamos y ahí está. Hay más. Vamos a elegir esta ruedita de aquí. Está. Miren. Si lo quieren otra vez normal, nomás pónganle preliminar, preliminada. Y se va a poner normal, aceptar. Y ahí está su Crusoft normal. Bueno, como a mí no me gustan estos Crusofts normales, lo voy a cambiar por uno de los que tengo aquí. Que me ve, voy a usar este. Está. Y Marcos, ¿ya te tomaste ese pelito? Para cambiarle el sonido vamos a panel de control otra vez y vamos hacia dispositivo de sonido de audio. Aquí nos vamos buscamos en esta lista seleccionar o select y buscamos cualquier sonido que queramos, uno que nos guste. Aceptar. Nos volvemos a ir a sonidos porque yo voy a poner el que a mí me gustó. A mí el que me gustó fue uno que se llama inicio de Windows XP. Me gustó ese sonidito, lo acepto y ahí está. Ahora sí ya va a estar mejor porque ya no va a ser tan aburrido como otros. Como que para que siempre que ustedes eligen algo no suena y ahora sí va a sonar. Bueno, eso fue todo, así se cambia el Crusoft. Ahí tienen el programa para estos Crusofts raritos. Y soy Tinguas550, adiós.